Il était une fois, au plus profond de la mer, un royaume extraordinaire peuplé par des sirènes. L'eau y était si limpide que l'on aurait dit du cristal. D'innombrables coquillages multicolores s'ouvraient et se fermaient sur les rochers au gré des courants. Et chacun d'entre eux renfermait une perle si précieuse que la reine la plus riche en aurait pâli de jalousie. À l'endroit le plus profond s'élevait le château du roi des sirènes. Le roi avait 6 filles, toutes plus belles les unes que les autres. Mais la plus jeune des 6 petites sirènes était sans conteste la plus admirable. Sa peau avait l'éclat pur et soyeux d'un pétale de rose, et ses yeux étaient aussi bleus qu'un lagon. Hélas, sa mère était morte peu après sa naissance, mais elle avait été élevée par sa grand-mère qui l'aimait tendrement et qui était vénérée dans tout le royaume. La petite sirène était une étrange enfant, tranquille et solitaire. Tandis que ses sœurs jouaient inlassablement dans les algues avec les poissons et les dauphins, elle passait son temps à rêver. « Hélas !» soupirait-elle. « Pourquoi n'ai-je pas 2 jambes comme les humains pour pouvoir courir sur la plage et dans les vallées? Au lieu de cela, je n'ai que cette affreuse queue de poisson et je suis condamnée à vivre sous l'eau. » Pourtant, la petite sirène était bien jolie, avec ses écailles argentées qui luisaient dès qu'un rayon de soleil filtrait à travers les flots. Un beau jour, sa grand-mère lui dit « Quand vous aurez 15 ans, vous aurez la permission de monter à la surface de la mer. Là, vous pourrez vous asseoir au clair de lune sur un rocher et vous regarderez passer les grands bateaux. » Ces mots laissaient la petite sirène bien songeuse. Hélas, elle était la plus jeune. « Mais je n'ai que 10 ans. Il faut donc que j'attende encore 5 longues années avant de découvrir la terre. » Les années passèrent. Les 5 sœurs de la petite sirène avaient toutes eu 15 ans. Lorsqu'elles s'élançaient ensemble vers la surface de la mer et qu'une tempête s'annonçait, elles nageaient devant les bateaux en chantant délicieusement. Pendant ce temps, seule dans sa chambre, la petite sirène attendait le jour de ses 15 ans. Elle levait les yeux à travers l'eau d'un bleu sombre et apercevait quelques étoiles qui brillaient. Et elle rêvait. Elle rêvait de bateaux, d'oiseaux et de vertes collines. Enfin, ce fut le jour de son 15e anniversaire. Comme elle le lui avait promis, sa grand-mère orna ses beaux cheveux de boucles d'or d'une couronne de lys blanc et lui permit de monter à la surface. Sa beauté était devenue resplendissante. Sans perdre un instant, la petite sirène dit au revoir au royaume de la mer et s'élança vers le ciel, très haut, encore plus haut. Son cœur était gonflé de bonheur, car enfin son rêve se réalisait. Le soleil venait tout juste de se coucher quand elle émergea à la surface. Les nuages brillaient encore d'un éclat rose et doré, et l'étoile du soir scintillait au-dessus d'elle. Soudain, elle aperçut un grand bateau qui mouillait non loin de là. Sur le pont, des matelots chantaient et dansaient. La petite sirène, qui était très curieuse, nagea jusqu'au hublot du navire et se hissa sur les moulures en bois pour regarder à travers les vitres. À l'intérieur, des hommes parlaient, riaient et chantaient autour d'un somptueux festin. Parmi eux se trouvait un très beau jeune homme. C'était un jeune prince dont on fêtait l'anniversaire. Le prince était si beau et si bien fait que la petite sirène sentit son cœur battre très fort. Elle était tombée amoureuse et longtemps, elle resta derrière le hublot pour admirer de ses grands yeux émerveillés le beau jeune homme.
Mais soudain, elle entendit un énorme grondement. Le vent se leva brusquement et le bateau se mit à tanguer de droite et de gauche, de plus en plus vite. Une terrible tempête se préparait. La mer devint toute noire. Les matelots, affolés, couraient sur le pont en criant « Larguez les voiles! Virez à bâbord! Virez à tribord !» Un éclair terrifiant traversa le ciel, suivi d'un énorme coup de tonnerre. Le mât se brisa et tomba en fracas sur le pont. À présent, l'eau rentrait à flot dans la cale. Soudain, la petite sirène aperçut le prince. Il était en train de se noyer et lançait des appels au secours désespérés. Il fallait à tout prix le sauver. Aussi vite qu'elle le put, la petite sirène nagea jusqu'à lui. Elle le saisit par les bras et le remonta à la surface. Puis, délicatement, elle tint la tête du prince hors de l'eau et se laissa porter par les flots jusqu'à la plage. Là, elle s'endormit, ivre de fatigue et de bonheur. Le lendemain matin, au premier rayon du soleil, la petite sirène se réveilla. Le prince était à ses côtés, sur le sable. Il dormait paisiblement. Elle le trouva si beau qu'elle ne put s'empêcher de déposer un tendre baiser sur son front délicat. Mais le jour se levait et la petite sirène devait regagner son royaume sous la mer. Avant de plonger, elle se retourna une dernière fois pour voir encore le prince qu'elle aimait. C'est alors qu'elle aperçut une jeune fille qui s'approchait de lui. Elle se penchait sur le prince et le réveillait doucement. « Jamais il ne saura que c'est moi qui l'ai sauvé », pensa la petite sirène tristement. « Jamais il ne me reconnaîtra. » Elle versa une larme et disparut dans les flots. Depuis cette aventure, la petite sirène retournait chaque nuit à l'endroit où elle avait laissé le prince. Et chaque nuit, elle chantait son amour pour lui. Sa voix était si belle que tous les animaux marins venaient l'écouter. Hélas, jamais le prince ne l'entendait. Son château était bien trop loin et la petite sirène n'avait pas de jambes pour aller le retrouver. Un beau jour, elle annonça à sa grand-mère « Je suis prête à sacrifier ma vie pour me faire aimer du prince. Cette nuit, j'irai trouver la sorcière de la mer et je lui demanderai de me donner des jambes à la place de ma queue de poisson. Ainsi, je pourrai marcher jusqu'à ce que je trouve le château du prince. Et je lui dirai que c'est moi qui l'ai sauvé. Je lui dirai que je l'aime. » Sa grand-mère eut beau tenter de la dissuader, la petite sirène avait pris sa décision. Et dès le lendemain, elle se mit en route pour la grotte magique. C'est là qu'habitait la sorcière, dans un trou sombre, au plus profond de la mer, là où jamais ne parviennent les rayons du soleil, où le silence est impénétrable, où l'eau est glauque, et les poissons, tout gris, avec des dents gigantesques. Lorsque la petite sirène arriva dans la grotte, la sorcière de la mer lui dit « Je connais la raison de ta visite. Es-tu toujours prête à sacrifier ta belle vie de sirène pour avoir 2 jambes ridicules ?» Très pâle, la petite sirène répondit « Oui, madame, j'aime un prince et je veux le rejoindre dans son château. Pour cela, il me faut des jambes, comme celles qu'ont les humains. » Alors la sorcière fit chauffer une énorme marmite. Lorsque la vapeur s'éleva en prenant des formes terrifiantes, elle y ajouta une goutte de bave de crapaud,
une larme de crocodile et la langue d'un serpent d'eau bouclé. Voici ta potion, petite sirène. Demain, au lever du soleil, tu la boiras. Ta queue de poisson se séparera en deux et deviendra des jambes. Tu pourras alors rejoindre ton prince. Mais souviens-toi bien de ceci. Si tu ne parviens pas à te faire aimer de lui, le jour de ses noces, tu te transformeras en écume. La petite sirène était bien loin d'imaginer une issue aussi tragique. Comment le prince qu'elle aimait et qu'elle avait sauvé pourrait-il épouser une autre femme qu'elle ? Elle prit alors la potion magique. Mais d'un geste brusque, la sorcière l'arrêta. Attends un instant, bel enfant. Pour emporter cette potion, il faut d'abord me payer. Tu as la plus jolie voix de la mer et tu vas me la donner. La petite sirène hésita un instant. Mais elle aimait trop le prince. Alors, elle ouvrit sa jolie bouche. À l'aide d'une lame bien aiguisée, la sorcière lui trancha la langue et la petite sirène perdit sa voix. Elle nagea jusqu'à la plage, puis elle attendit que le soleil se lève. Dès que le premier rayon de soleil la caressa, la petite sirène ouvrit le flacon et d'un trait, elle en avala le contenu. Ce fut alors comme si une épée transperçait brusquement son corps. Elle tomba sur le sable, inanimée. Sous les chauds rayons du soleil, la petite sirène se réveilla. Elle était devenue une vraie jeune fille. Une douce et belle voix lui parlait. Le prince était là, penché sur elle. « Qui es-tu, bel enfant ?» lui demanda-t-il. La petite sirène aurait voulu lui répondre, lui dire qu'elle était celle qui l'avait sauvée et qu'elle l'aimait, mais elle se souvint qu'elle n'avait plus de voix. Alors, le prince prit la main de la petite sirène et il l'emmena dans son château. Il l'habilla de robes magnifiques, puis il la présenta à la cour. La petite sirène, qui ne pouvait prononcer une parole, s'installa au château. Le prince l'appelait « ma petite enfant trouvée ». Il lui offrait beaucoup de tendresse, mais l'idée de l'épouser ne lui traversait pas l'esprit. « Je t'aime beaucoup », lui dit-il un jour, « car tu ressembles à la jeune fille qui m'a sauvé la vie après une terrible tempête. Elle m'a trouvé mourant sur le sable et je vais bientôt l'épouser car c'est elle seule que j'aime d'amour. » Ces mots déchirèrent le cœur de la petite sirène. Elle essaya de faire comprendre au prince que c'était elle qui l'avait sauvé, mais malgré tous ses efforts, elle ne parvenait pas à dire un mot. Le prince ne la comprit pas. Et désespérée, la petite sirène s'enfuit vers la plage. Et les jours passèrent. Au château, on préparait les noces du prince et de la jeune fille qu'il avait trouvé mourant sur le sable. Assise sur un rocher, la petite sirène, au désespoir, pleurait celui qu'elle aimait. Elle savait que jamais elle ne parviendrait à se faire comprendre et que jamais elle ne reverrait celui pour qui elle avait abandonné sa famille et perdu sa merveilleuse voix sans qu'il en sache rien. Le soir des noces du prince arriva. De son rocher, la petite sirène aperçut les lumières du château qui brillaient.
Le bal se termina fort tard dans la nuit. Puis les jeunes mariés allèrent se coucher. Alors, la petite sirène ressentit une douleur immense. Puis, son corps devint léger comme une plume et se divisa en 1000 petites étoiles argentées. Elle vit une multitude de créatures transparentes qui flottaient dans l'air à ses côtés. Elle avait rejoint l'écume. « Nous sommes les filles de l'air », lui dirent ses compagnes transparentes, « et nous répandons le parfum des fleurs. » Devenue invisible, la petite sirène alla déposer un dernier baiser sur le front du prince qu'elle aimait. Le vent se leva et la petite sirène s'envola vers le ciel, à tout jamais.